fela re etseng thapelo o tshwane ka sekotlwana sa metsotso fela and we get started. Tatele tsohle. A go re rapelle fela ka botshwanyane. Dada modimo. Ra le bohle. O se mo haletsatsi. Dade re kopa ho etsa le ba hao. Mpero nene no re bonya gone yohle. Jwale ntate ya go kopa ntate ho go etela pele. O etelle moetapele wa gona pele. Tabeng tsohle tse tlang go di bua mona ntate. E tle ka tshutshumetso ya moya o hallang o tswa mo wena o le modimo. E tle ka tlolo ya ha ntate hallang wa. Ka nnete ntate re lebeletse o fumana magea a dinotse o tswa mo lomong wa ka ditso la mogala Yesu amen. Ke go ba o le amohela mo mmele mo ntate mohlomong e santsane le sethathong pele motho o ka lebala no lebala qetile ke mpe ke etse yona taba eno fela ya teboho ha re ile ra ntsha dimemo e ba le tla di hlonolofatsa ka boteng bano taba eno ke bolele ka mehla hore ya re kokobetsa mme re le bua ka mantswe a hlokang tekano le ka jeno re ntse re le memme mme re ntse re tla bua le lona ka tsela eo re bua le setjhaba sa Basotho ka lona ka tsela eo ka mehla re etsang Comrade Professor ke batla hore taba di se di le ka ho wena ntate ke ya leboha ha re mameleng puo e tswang ke DP ke a leboha Comrade Makutwane ke hlomphe karolo ya boetapele ba Basotho Action Party ena e teng ho tla re thusa ho beha ditabanyana tsa tse kgutshwanyane re lebohe lona bomme le bontate ba phatlalatsi ba ditaba bao ka mehla jwalo ka ho so hlalositswe le amohele memo ya rona letsatsing la kajeno lena re tla bua ka taba e bonahalang e etsahala mane mabatoweng ya kgiro ya sepolotiki tlasa puso ena e ntjha ke a kgolwa Basotho ba hlokometse jwale hore bothata bo boholo ba dipolotiki tsa Lesotho ke ba polotiki ba sitwang ho tsamaya sikarathole wa bo hila ha wa setjhabeng kwana ba polotiki ba bolela ka mokgwa ba tlotla lokisa dintho tse sa nepahala empa hang ha ba qala ba fihla puso ba etsa tsona tseno tseo ba neng ba re ba tlotla di fedisa ka nako engwe ba di etse le hampe ho feta mokga o eteletseng puso o bitswang ka hore ke Tharabodiba o ile wa qhekella Basotho ka hore o tlotla hlwekisa tsamaiso ya Lesotho e nngwe ya tsona e le ho tla fedisa taba ya puso e kgethollang e aba menyetla ya mesebetsi sepolotiki nako e fetileng re ile ra ba mona ra bontsha hore na mona diofising tsa mmuso na le di-corporation tsena tsa puso na ba ntse ba etsa le khathele lena re rata ho bua ka tse etsahalang mabatoweng ho tsile tokomane ke a tseba ba bang ba lona le se le la e bona eo ka yona
mekga e pusong le e tshehetsang puso jwale ho ikajwa-kajwang ka mesebetsi ya ntho tse mona tse ho thweng ke dikgakeletsi. Ha hona diphatlalatso tse etsuwang hore batho ba ikete ho abua mesebetsi ho latela di-party. Tokomane ke ena re itshwere ke a tseba hoba kgale e matha marangrang mona e bontshang hore ho mesebetsi ena ya dikgakeletsi RFP e tla hle e nke the lion's share e abelwa mesebetsi e 676, MEC e abelwa e 90, AD e abelwa e 96, LCD e abelwa e 15, ha Hope e abelwa e 12. Le tla hopola ho pia ena ke yane ne o rentse re na le kgaeng ka yona mane parlamenteng eo hlakore la mmuso le fileng hore be bodula setulo ba Public Accounts Committee eo ka meetlo e bang boikarabello ba le hlakore la bahanyetsi empa ke ena ya hlahela mona e sa le re ntse re Hope ke karolo ya mmuso. E nngwe hape e abelwang mesebetsi ke LPC e fuwa e 6, UFC e fuwa e 9. Kaofela ke mesebetsi e 904 e di-party ka belang yona. Le tla hlokomela hore ehlile ho a bue sepolotiki hobane ha hona mekga ya bohanyetsi e hlahang. Tlatla ho yona tabe yona re belelang. Ka ha go dikgakeletsi mona hona le batho ba thweng ke di-supervisor. Jwale tokomane eo e bolela hore RFP e tla abela di-supervisor mabatoweng ohle ntle le leng fela le tla abelwa ba o thweng ke di-alliance leaders. AD le yona e tla abelwa mabatoweng ohle di-supervisor. MEC e tla abelwa o AD abelwa fela di-supervisor mabatoweng a yona ke nka hore ke mabatowana mabedi ao AD ileng ya hlola e le Madiba Baso le Msalman. Jwale MEC le yona e tla abelwa supervisor le batoweng la yona ke a tseba hore ebile le batoa le le high LCD ho e tla abelwa one catchment in Mahobong o e tla ka hara Mahobong e tla fuwa leqanyana hore e be supervisor ya yona. Hope le yona e tla sehelwa ka hare ho lebatowa la mokgotlo. UFC e tla sehelwa Qwading, ha LPC e tla sehelwa Phoqwane. Bomme bo ntate ke boemo bo teng bona Lesotho le ntse le tswella pele le ha Basotho ba se ba ile ba bontsha maikutlo a bona mane tlhophobotjheng hore ba kgathetse ke taba ena ya mesebetsi e ajwang sepolotiki. Bana ba Basotho ba bangata ka ntle ka mona ba ho ka phatlalatsa mesebetsi ena mabatoweng mane ya ba di-council
tsona di tseba hore di hlwahe batho ba fumanwang ba na le bokgoni ba hore ba ka tshwara mesebetsi ena eo boradipolitiki bana ba pusong ba ikabelang yona. Taba ena e senang modimo e kgahlanong le molao wa naha ena wa motheo. Temana ya 18 ya molao wa motheo 2 le 3 ile ha ona motho ya tshwanetseng hore a kgethollwe hara tse ding ka mabaka a sepolotiki. Sena se bolela hore ngwana wa Mosotho mane motseng eo e seng karolo ya mekga ena eo re ka e bitsang partners in corruption, o e kgethollwa hore a ska fumana mesebetsi ena le haeba e le the best qualified. Hopolang hore batho bana ba busang ba ipitsa mokga wa meritocracy. Batho ba kgethwa ka boiphihlelo. Fela ke bana re a tseba hore meritocracy ya bona ke sepolotiki. So, o violate molao wa motheo wa naha. Ho feta mono bekeng ena Tonakgolo o se a supile letsatsi la dikgetho. Ke o bolela hore re nakong e mona eo thweng ke election period. Mekga ena e pusong ikabakaba ka mesebetsi tjenana e le ka sepheo sa ho campaign. Ba hlotse ho thehela Basotho mesebetsi, jwale ba aba mesebetsi sepolotiki ho campaigna ka hare ho mabato e le hore e tle ke ho na le seo ba ntseng ba se etsa. Molao wa dikgetho o re ha wa tshwanela go se etswe tjena, haholo nakong e bitswang ka hore ke yane ya di-campaign. Taba ya boraro ke hore ho etsuwa tjenana di-resources tse sebediswang, ditjhelete tse tlo sebetsa tjenana sepolotiki ke tsa Mosotho yanene wa Modimo, yena ya phelang lebatoweng mane, ke dikgafa tsa hae. Ba busang ba tlo sebedisa dikgafa tsa Basotho ho campaignela di-party tsa bona. Ba kgetholla setjhaba se sengata sa Modimo se sa ikamahanyeng le politiki ya mofuta ofeng kapa ofeng, kapa se sa ikamahanyeng le dipolitiki tsa mekga ena ya setlamo sa bobodu. Ke ka lebaka lena Basotho Action Party e seng e laetse diagente tsa yona hore ka pele ka mokgwa di ka kgonang ka teng di etse ntho tse pedi. Ya pele, ho thijelwe kabo ena e bodileng ya mesebetsi ka ntho e bitswang ka hore ke interdiction. Hobane taba ena e tlola molao wa motheo, e tlola le tshebediso tse nepahetseng tsa ditjhelete tsa naha. Ya bobedi, IEC e kene dipakeng ho thibela taba hang. Mme e bang IEC e sita ho etsa mosebetsi yana hobane National Elections Act
e tlile e apesitse ka matla ya hore ho se ka ba le ba iketang ka ditsela tse sa nepahalang nakong ena ya election period. Mme ha eba e sa itse karolo ya yona re tla tlameha hore le yona re ise kgotla hore e etse mosebetsi wa yona. Le tla hlokomela beng ba ka hore taba tsena di etsahala ka hara sedikadikwe sa hore mmuso o ntso dutse hodimo taba tsane tsa tlhopho botjha. Ka hare ho tsona monono ke tabane ya theolelo ya matla setjhabeng ka local authorities. Tse leng tsona tse tshwanetseng hore ebe ke tsona tse hira tse tla mema baikiti hore mesebetsi ke ena e tla hlaha ka hare ho di-local councils. Jwale ba nang le thahasello ba akgele dikopo tsa bona, ba tsebe hore ba hirwe ho ipapisitswe le kgetho e nepahetseng. Yana nthwane e batho bana ba ratang ho bua ka yona ya meritocracy. Jale wa bona hore mmuso o dutse taba ya tlhopho botjha hodimo e le hore o tsebe hore o fitise dithasello tsena tsa ona tse sa rapellwa ka sebopeo se jwalo. Ditaba tsa rona bomme le bontate di hakalo letsatsing la kajeno, mme re na le dipampirinyana tse fokolang fela tseo mohlomong le kala dikopitsang ho bona kabo tsenono tse entsweng, empa ke a tseba hore ntho tsena di ngata marangrang kwana e ka nna ba sentse le dibone tsa tshwaro ya taba ena ya ho aba mesebetsi ya dikgakeletsi mabatoweng ana a 80 a metsi a 80 le mabitso a santse a hlaha mono no. Re na le yona le totola le batho ka ho fela hore na batho ba seng ba hiruwe ke bo mang ba fuwe mesebetsi ka ona mokgwa bona ona o tjena. Dati mabitwane ke khutlisa dithapo ka wena na ya leboha. Ke a leboha. Ke kopa ho mema dipotso tse teng. Ntate bulang tla o so itlhalosa. Ke bona tsole la hao fela. Tswela pele ntate. Ke leboha go ka be khotso bjale a se qwadile da ma hawo go thusa prof go tla go tla le ka neto the Minister of Communications, Science, Technology, Information Department ya go thusa prof ke tla le ka neto go na mona mo o tshwe mesebetsi a luwe e 676 re ke di tsintse tse o so di tlhabisitse ke la le ba hana to be sa ntse ke ga eso di kwadi le ke tsona di ena we ya hlabona go fuwe FC kwadi VIP ka ha go batho ba lona ha eso bona menyetla ya motho ya sa tshehetseng yeno ya abetsweng mesebetsi e se fetse ho a ke a fumana mosebetsi mo ke mpa ke tla ka mohlala ke re kwadi ha ke re go haeba LCD e yone ya abetsweng mesebetsi go re bona menyetla e se fetseng ho motho ya sa tshehetseng LCD go mo a ke a fumana mosebetsi ile mo re ke so ka ntlelele go tlo sebetsa mo ke a leboha prof.
ke a leboha ke bona letswele le mang ke a le fa menyetla le lona ke na le potso e le nngwe tšhele ha e le setlhare sa letsholo hakalo ke bulang sa botsitse potso e ne ehlile ka kelellong ya ka mabapi le ditaba tsena tse profa di kang diteka hore ho na le marata le mabarebare social media mona hore ba bang ba ditho tsa BAP they are not happy ka saving crime tjena ha ke so e bone e reng ba qhala le dikopung tsa bona tsa WhatsApp ba nka taba e nngwe e le bohatelli le ho ba tima monyetla wa ho ntsha maikutlo a bona freedom of expression ho ba bang ba hlomanyeng ka hare ho BAP in sa falling apart ke kopa hore profa ka thetsa ho yona go gore na a ka reng ka taba e jalo ke a leboha ho na le potso e nngwe ha ona potso e nngwe ke anda re ke a leboha ke a leboha ndete ha o sena potso e nngwe ke qale ka ntate Bulane o entse mohlala ka qading jwale ke tshwere ya haeso ya korokoro hobane re la ba batla batho bana hore re tseba hore batho ba teng ba phelang ba seng ba fiwe mesebetsi mabitso ke ana ke na le ona mona ba fuwe mesebetsi ho sena diphatlalatso tsa letho ba fuwe mesebetsi ka ho isa mabitso a bona o mokgethwa jale a fihlileng a banka se politiki go bolela hore motho eo e seng wa mokgauna o sa tingwe monyetla wa ho kompita le batho ba e re ke re le hopotse dikgethong tsena tse fetileng batho ba ileng mabokoseng a dikgetho ke fela 38% ya Basotho kore re mothating o re reng Basotho ba etsang 62% ha ba ikamanye le politiki efeng kapa efeng 62% eno ya Basotho so e tima monyetla ena e fuweng batho bana o soka inanela ho 38% eno hore na ba tshehetsang mokga ona o ka pele o sona ke percentage ka ba less than 20%. Jale ke bona ba o khomo ho shileng ya bobo le ba tsamayang le bona jale ho re tloa maleu di khafeng tsa setjhaba sa Basotho so ka gona ndate ena ha se seweso ha kae ena ke ntebitsang ka hore ke political patronage di ho aba mesebetsi se politiki e fapane le seweso ke mano mo wa ba nka malapa ke re beking e fitileng yana ne re bua ka bo ya mesebetsi ka malapa mone ke yana seweso ena yele ke ena ya se politiki wa bona hore na ha o ka sheba pattern na ke fi mesebetsi ena e meholo e hlamatsi ya mmuso e abua ka malapa yani ni ya metseng kwana e abua se politiki ke pattern e teng e bonahalang e tsindeka ka tsela yona ndati yes Basotho bana ba Basotho ba bangata mane be ka bang di-supervisor ga metseng mane ha e sumane ne ha o kena ka ga motse mona wa fumana ba ditse dithafeneng mono hobane jale ha bana mesebetsi ba tswa bo di-university bana ba ditse mono o ka mone any time of the day o tla ba fumana mono ha bana mesebetsi magabentse ba iteketse mona hore ba kenya dikopo tsa bona jale ho latela hore na
bokgoni ba bona bo hakae e be ba fumane menyetla ya mesebetsi e ya jwe sepolotiking ntate ke yana ntho e re itjho ntate jale se etsahalang koro mane ke se etsahalang mane ha e le qadile se etsahalang mabatoweng ana a 80 kaofela re na le letoto le nono le mabitso kaofela a batho ba se ba fuwe mesebetsi ka mokgwa ona o tjena mabatoweng ana a 80 Dareng kgen ya lo so tli o etsa na ntho ya sa ho le sugar mental sulo and a diri ki ya ga bele ka bosanya BAP e dumela ho bolokolohi ka mokgwa o tlise BAP e tsotella ditokelo ka mokgwa o tlise empa ha hona tokelo e kenanang le tokelo sa batho ba bang tokelo e nngwe le nngwe e tsamaya le boikarabelo tlheka le a tseba ho ba BAP ke mokgwa o dumelang ho the rule of law e bua ka order hobane mo ho senang order ho kenana le ditokelo tsa batho ba bang di group tseno ba bang ba re ha se tsa BAP ba di utsitse kwana mo ba tswang teng which itself is unethical utsa kapa ho kwetela di-group is unethical empa he ha ga amehele ha o ka sheba profile pic tsa tse ditsa tsone ebile di na le picture ya ka ke di-group tsa ma-BAP gona ba di hapile ya buang fela ke di-group tsa ma-BAP ho bua ditaba tsa BAP ka moo mme ka nnete ho fihlela ha o finyane tjena ha e ka nnete tse di tsamaela hantle ho fihlela ha ho so hona le dipuo tse kenyang ba bang menwana ka mahlong tse etsang hore qhwedisanwe a mantswe ke mona mo re ileng ra kena dipakeng re ntse re kgalemela he la butleng ha di-administrator ga laola nthoena ha motho a qala a tswa taolong jwale a sa hlompholla ba bang a ba bitsolla mo laoleng empa jwale ha o ka haisa jwalo ho fihlela re tlameha hore re ntshe lengolo le le potolang le laelang hore dikupu tseo di kwalwe ho tlo ho thewe dikupu tse ntjha tse tla thewa tlasa dipallo tsa hore na meedi ya bolokolohi ba puo le ba debate na e tla ba efe le tsamaiso e tla ba hlokolosi hore e tshireletsa dipallo tse jwalo Hence jwalo bimbaga. And let me tell you, we are not ashamed of it. Hobani unobona tabane se di le mosenekeng ho ba thitla ga ba kopana ka ntle ka mona ba be ba ntshana mko. Jale lona le ba haswa ditaba le ka be le thabile ampe a se utlwa ge mabiepi a santsane mokola ka ntle ka mona. Ne tla ba jale ke skupkhwela di ale moyeng mona le di Facebook mona le bone mabiepi ha tlantla re disitse bophelo ba BAP re disitse ditho tsa Basotho Action Party hohle mo di leng hona teng re entse qeteno tlasa di pallo tse teng ka hare ho molao wa motheo
wa BAP hore re behe taba ena tlasa taolo. Mme le ha ba bang ba ile ba etsa hore ba di tjhentjhe mabitso fela ke ntse ke disitse ka mono ka digrupung ka mono ke teng ka mono ke a bona hore jwale taba yane ya ho tjamelana ya theoha. Batho ba qala ho qoqa ka hore na ba hodisa BAP jwang. Ho ja ebe ha ra etsa jwalo no tla utlwa o so thuma BAP a nkane ka mona ka makotofala. Jale ebe ho ba monate dialemoyeng mona ha BAP a salwa. Re tla le tima menyetla ono ba ka a ho natefelwa ke ha BAP a salwa. Re tla le tima ona ka nnete ka ho etsa mosebetsi wa rona wa bodisa wa ho beha dintho tlasa taolo a di tswa tlasa taolo. Ke arabetse ntatwa. Bona mazo a mabedi le leng ha ke tsebe na le ntse le shukaeng. Ke bona le leng la ba ho ha le lona le khutletse le empa ha ke ana le wana a mabedi ano a teng ka ho latellana. Ladies first, gentlemen just a little bit after ladies. Mona mo o bontshang hore batho bana ba sentse ba iketa ka hore ba sentse ba fana ka mesebetsi ke hore na batho ba bantse ba fana ka mosebetsi ke batho ba boiketong ba makhanselara kapa empa fela mmuso o tlisitse mosebetsi setjhabeng hore batho ba etse mosebetsi na hobane le re ba iketa ka mosebetsi eo e leng batho ba tswang ka hare ho mmuso na. Hai ba o petile kgefitswene ba e bolela ho petile ke kopa hore re fane ka monyetla ono. Ke ya leboha lebitso ke motho a ipane ke Mpesi. Le nna ne ke kopa ho tjeka setlhala fela sena ke sa haufinyana. Nako ya ho feta ka mora dikgetho tse fetileng BAP ile ya ngola lengolo hore State Council advise His Majesty to set up a tribunal e tla testa fitness ya di-commissioner tsa IEC competence. Jwale ke hlokomela hore ha jwale huwa dikgethong tsa local government ebe BAP e hakae ka taba eo kapa ebe se ba e lahletse ka thoko. Ke hlokometse hore DC le yona on the other side le ha e tseba ha ba se ba kentse nyewe kapa ke hona ba tlo ikenya but ba phatlaladitse jwalo hore ba tlo kenya nyewe ka lekgotleng le phahameng hore IEC should be dismantled, should be dissolved for lack of competence. Ebe lona le reng ka taba eo ya IEC le o kopanetse le ya thuteng le bona puso diphati tseno tseo ke badileng nthwena e ralwa ka puso e kenya tshebetsong ke puso e se di local councils ke mmuso o hirang sepolotiki o sebetsa le mekga eo ba kopanetseng puso le yona ke ntho e mpe le ntse le hopola Paulosi ai ka le amakana ke na le phela Lesotho ha ke re le tseba mohlomphi yela a neng a iphatlatse hore yena ke ene le Saule
empa itse ha hopola ka mokgwa bana ba Basotho ba neng ba fotse mane ba foletse mesebetsi ya ditjhankana a re ngona utla o tla pele ena hae hore ka nnete ke kentse hloya ka nthong e ditshila kana ya le a re ho hang ke a e furalla ke se ke le Paulus mokgwa wa hae ke eno ke ntse le tsomo mokgwa wa habo Paulus kapo jale Paulus o khutletse ba sa o le hape ka tseba go ntse tsane tse di etsahala bimaka ga tseba go ntse tsane tse di etsahala fela ne re sa lela ruri hore di tla etsahala nakong ya puso ya RFP ba tsaba Basotho ha ba ne ba tlosa mekgaineng e le puso ba be RFP ba ne ba re kanete re utlwa ka bana ba tlo hlekisa mme ba ne ba tshwa jalo ba re ba tlo tla hlekisa ho be le puso ha ke re la tseba BAP mo ke bua ka puso e hlekileng Basotho ba re ga le utlwa lona ma BAP le bua ka puso e hlekileng fela re bona ka bana ba ile ba na le capacity le feta athe ba nkuwe mofa ke bana ntwena e tokomane e le tshegeng eo e tswa ha e se local councils ke babusi ba mesebetsi ka mokgwa ona o thoroughly corrupt ndadembisi la batho ba sa le ba itiletse pele tabena ya hore Council of State e thehe lekgotlana le tlotla hlahloba boiphihlelo ba di-commissioners IC ke BAP re ngollane le Council of State mangolo a makana la qetela ene le mo re ba hlokomedisang hore ha ba ntse ba sa nke mehato nako ya matsatsi ga ba hle matsatsi a 14 ya le ba tsebe ba se ba tla gabela ka khotla ba ntse ba sa re ya gabela ka matsatsi ano anye ya le re se rile re ntshitse notice of motion e yang ka khotla pele ke tla mona a khente ona mpolella hore o qetela affidavit ya rona eo ka la bohlano re tla be re sign re bjale ge kenya nyewe ka khotla ge memme mekga e meng ya dipolitiki gobane hlanya le a bokanega mme go yona mono ge a tseba hore DC itse ya kena BNP itse ya kena ABC itse ya kena e meng itse e santsane itukisa empa le yona e mothating ha re le yona e kene e le hore bekeng e tlang ha nyewe kena ka khotla o tla bona e hlile e se le sethasewile hobane re batla ho hlwekisa tsamaiso ya dikgetho tsa nahaena re bone hore batho ba tshwere mosebetsi o delegate ya ka dikgetho di tsana ha mona Lesotho mo ke re se illa la bona ho ila wa etsala ha se fiore mme ha ba tshwere mosebetsi ka nnete ba sena bohlokolosi bo le kana le hore na ho ka etsahalang keng ha mosebetsi o sa tshwara hantle naha e ba mathateng ke ka lebaka lena e sa re sitlella re qadile ka January ho ngollana le Council of State mme ka nnete ge ba hlompha ge ba fanako ane ba ngole le bona ba ke e ke le re fennako re santsane re botsa Attorney General a re ba hlophele ba tla ba etse mosebetsi wa bona hantle empa o fihlela ha jwale tjenana ba ntse sitile hore fa karabelo bana ba re ba batla Attorney General ya ba ke a ba eletse 6 months later jale ke tla ke tobane le dikgetho tse ding ke tsena hape tsa puso ya dibaka ka bona batho ba o re tseba hore di voters roll was a mess ha ho sewa mabatho a mona ba tswale kweting
molao wa motheo hore mabato a siane ka 10%, nga tse ding ana siane ka bo more than 40%. O iphitlhela bo kae moo? Ka lebaka lena ntate ke nempa ke re BAP ke yona e teletseng taba tsena pele, mme re mmemme mekgaeme enono e meraro e se le iphatlaladitseng hore ba kena le bona, e meng itse ba santsane ba itukisa fela ba dumela hore le bona ba tla kena. Ke a lebatate. Ke lekanya hore re fihletse pheletsong, mme ha eba re fihletse pheletsong re se le maswabi ho awanang fela. Ke ne ke rata hore fela ke re ka nnete boitlhophisetso ba dikgetho tsena tseo re yang re di lebile bo tla ka ditsela tse ngata. Re bone hore le metjhini e phuthuwe hohle ka hare ho dikhansele mona, e le hore re se re tla e bona le yona e etswa parade le mokgwa wa campaign, jwalo ka ha ile ne ho etswa pele ha re ya dikgethong tsena tse akaretsang tse fetileng. Ba eso ke kopa re kwaleng mme re lebohe Modimo.